Croeso nôl i chi i glwb Canol Dre, Caernarfon, lle mae noson talwrn Hedd Wyn. Mae'r noson yma wan yn rhan o'r paratoadau ar gyfer yr Eisteddfod Genedlaethol pan ddaw hi i Ynys Môn yn 2017, a dyna pam bod trefnydd yr Eisteddfod yma hefo fi. Elen Ellis, wan ta pam a be di pwrpas y noson yma? Wel, da ni'n cofio camlwyddiant Eisteddfod y Gadarddun, dyda ni. Ac felly, y flwyddyn nesaf, wel, mae hwn yn cyfrannu tuag at cynnwys artistig cyngerdd agoriadol y Môn y flwyddyn nesaf. Felly, jyst rhan o'r trefniadau mawr mae'r criw artistig wedi bod yn baratoi tuag atyn nhw. A mae yna griw da fan hyn. Mae yna ddau o gwbois Ros Botwnog fan hyn. Mae Aled a Dafydd fan hyn. Noson eitha gwahanol i chi. Be fydd eich cyfraniad chi i'r noson? Be ydych chi'n obeithio ddaw o'r math yma ddigwyddiad, Aled? Wel, da ni'n mynd i trio cygolwg ar, neu trio meddwl sut fysa adloniant a felly wedi bod yn y cyfnod a sut mae rhywun gallu defnyddio adloniant a pethau bach ysgafnach i ddelio efo beth eitha dwys a trwm fatha rhyfel. Achos mae rhywun yn meddwl adag rhyfel fel oedd Elen dweud a fel cyfnod dwys a thrwm, ond mae'n debyg bod yna ysgafnder ac o'r rhaid cael adloniant i'r milwyr. Oes, yn union dyna, da ni'n obeithio gael heno allan o noson fel yma. Mi ydyn ni'n awyddus i gael rhannau sy'n allan bach yn sgafnach yn y sioe, felly gobeithio fydda ni gael yn bach o ysbrydoliaeth o ddigwyddiadau heno. Edrych ymlaen â Steddfod yn nesa'n barod, felly? Do, dwi yn edrych. Un arall sy'n edrych ymlaen ag yn ni'n longyfarch, gael Steddfod wych iawn yn y fenni. Gyda Dafydd, wan ta, be sy'n debyg o dyfu, be sy'n debyg o ddeillio o'r math yma noson heno? Be ydych chi'n obeithio ddaw ohoni? Wel, fel mae'r hogan dweud, da ni'n mynd i fod yn defnyddio bob math elfen a hanes Hedd Wyn, barddoniaeth o'r cyfnod, ond da ni eisiau hefyd persbectif beirdd yn cyfnod ni a'i hiwmor nhw hefyd. Gweld sut mae pobl yn cyfnod ni yn edrych ar y rhyfel. Da ni'n gobeithio creu profiad byth gofiadwyr gynulleidfa y Môn flwyddyn nesaf, ac mae'r noson yma mynd i fwydo ni'n ygyrchol mewn i'r cyngerdd. Dwi wedi dweud talwrn Hedd Wyn fwy nag unwaith heno. Mae'n syniad anghyffredin a deud y llia gyda. Yndi, da ni eisiau bod yn ymgysylltu efo pobl yn eu cymunedau. Dyma pam bod fi jyst ddim yn aros yn llofft ac yn sgwennu. Da ni'n cynnal digwyddiadau cymunedol mwyn rhoi cyfle i gymaint o phosibl bobl fod yn rhan o'r prosiect yma. Ac mi fydd hynny yn bwydo'n syth i mewn i'r cyngerdd. A pan byddwch chi'n gweld y cyngerdd yna yn y pafiliwn ar y teledu flwyddyn nesaf, falle wir fydd rhyw ddigwyddiad ydych chi wedi bod yn rhan ohono fo wedi cyfrannu at y digwyddiad. Wel, gobeithio bydd hi'n noson lwyddiannus yn fan hyn, ac symud ymlaen at Kevin Roberts. Mae o yma i gystadlu yn y talwrn, un o'r tima. Gair sydyn am hynny ddechrau. Edrych ymlaen, Kevin, achos mae o'n brofiad go wahanol, mae'n debyg, dydy? O i mi mae'n brofiad gwahanol, achos ni ddidis i dros 15 mlynedd yn ôl na fyswn ni'n wneud un arall, a dyma fi yma heno. Da iawn. Ond mae nos Sul yma rwan ar yn gwertha ni, ac mae'n noson brysur a phwysig iawn yn galeri Caernarfon. Gyngerdd eitha arbennig, Kevin. Wel, yndi, da ni'n cofio Hedd Wyn yma heno. Nos Sul nesaf, mi fyddwn ni'n cofio Wilbert Lloyd Roberts. Noson, un o'r nosweithiau ola i godi arian ar gyfer y cerflun fydd o. Cyngerdd gan hen actorion Cwmni Theatr Cymru slawer dydd yn dod i fyny'n helpu ni. Amball i wyneb ifanc newydd, Annick Celfic i hun y cerflunydd yno hefyd yn sôn am y cerflun, a mi fydd y dadorchuddiad yn digwydd yn Pontio ar y 19 o fis Rhagfyr, felly sgynnon ni'n llawer amser i fynd. Mae'r apel yn dal yn gorad gyda llaw. Da ni wedi dilyn y stori yma ar heno dros y blynyddoedd. Mae'r maen bron iawn yn y wal wan ta, Kevin. Da ni wedi gweld be di'r cynllun o laon un o'r cerflun, a mae o'n mynd i fod yn rhywbeth gwerth i weld ac yn gynhyrfus iawn i ni sy'n cofio Wilbert a'r cyfraniad nath o i'r theatr. Anterliwt dwi'n sgwennu mae heno gyda llaw dim barddoniaeth. Wel, ond mae o'n odli. Gobeithio fydd hwyl, a dwi'n siŵr bod chdi'n edrych ymlaen fel gweddill y bobl sy'n yma ar gyfer noson wahanol, a dwi'n siŵr gofiadwy iawn yn hyn. Yn Clwb Canol Dre wedi trefnu gan griw 4 a 6. Dyna ni, fel yma hi, yng Nghaernarfon heno yma.